Monison Teron ahem me kecho ari cheparpulok anpin. Candle ame pensi hem me kecho kadokave lakh 15 sose kaluksan along documents do-an ta me chopi-etlo, bonta monit apran anke jok thailang. West Karbi Anglong Hamren Police Station keparlo Hamren Hithi Barim adung Rongjangphong Pulling Terang GB amekar Monison Teron ahem patumi ajo porphai 7 malom current dodo damdam ahut hem arlo candle kekai lapen than an chotunbom ahutsi hem me kecho pusi ahem ahemphu Monison Teron pen chethan. Hamren rongsopi along kedo tebok terai arat atum hem me kecho arjudunlong pen thekdunlong sitame thangnat pejokdun un-edetlo. Tongsekot pen Hamren Fire Brigade truck humni adim an paledunsi lang apdun pen Fire Brigade Emergency Service thek an me kepamep pen hormu horta kepajokdunji aphan bor-idunlo, bonta gas cylinder kangbop aboi kethepik ajok minute 15 angbong me chopi thailo. Me kecho along scooty, laptop, almari, palong, bed, fridge, kitap, aboi, teri, kasu, phole pen chenglok osomar bangphli lapen amethang a-documents jasemet voter ID, Aadhaar card kecharli documents do-an ta me chopilor anpinlo. Pai kelang lo jok kepho lamthe si aputhak si nangtum aphan than nangkoklo. Ili pini phong kedam jaimek dokok pen ajoksi damlo. Lapen hem chevangthu pen hem jok ta avedetlo. Isi methang si kaita chotun chodang. Phule koson kadokave kedap pen osomar atum kecho hormu ingthi-et pen. Jadi phule pen along gas avedet apotsi theng pensi hong achotunbom. Amatsi laso hormu ingthi tangdet pen hong me chothor pen ang kangkloklo, la ang kangklok along pu me budunbom. Amatsi labangso current avedet, current ame, hing ame avedet pen jongsi neli kai asonsi la candle hem arlo kailo lapen ke okar sa thengpi alongsi pusok nangchoklo. Mane neli hormu chingthi lapen ang nangketun hong vangjuilo. Amatsi aphi abangke neli la ang dangklok pen lomso aphi abangke hem arlo pen arking rehur lomson theklong arjulonglo. Pen men men chelanglo hem arlo me dokok. Pen laso ketheklong pen neli hem kechilu dam pen theklonglo hem abang me abang asarlung angle-et. Amatsi neli hong vot nangkatsi balting pen langponlo pen hala osomar abang ta mo helang nangkele amatsi alang ta hem arlo kesang amatsi pulo. Thanglo alangphan ta nangmu jo ho pulo. Itum hem me kecholo pu amatsi alang abang amu aphan chesa nangthor. Amatsi amu abang ta, nelitum hem bang athom hem kedo. Si amu abang ta chit apran kejok chitlo. Si labangso kameme alamthe abangke neli hala hem arlo neli table along, computer table along candle kekai tekang. Si labangso oso abangke candle kailo pulote jui dam titi kebutji, kelemdunji la me kechotji titi amatsi alang abangsi la candle abang maiphitlo. Labangsi mathalo. Amatsi ladak table athak kelim ta plastic pen, ladak kitap do amatsi la neli hong kam keklem isi abangke hala me kechoteran loklo. Sa neli ketheklong abangke ame thepiklo, neli langponlo sitame, lang arsidunlo sitame kam pipedet. Amatsi lapu langdinglo. Nelitum nangkat ronglo, hala oso aphan ta habit bethe si nangchesanglo. Lata kabuji oso ke kamatha thekthedet. La oso penang keso dokok. Lasi nelitum hem me kecho lake paleng kethe phli do, lapen pe-um thangta avepinlo, osomar a-document ta avepinlo, lapen ha nelitum chopo checheng pen kachori ahormu ahortar anta thangta avepinlo. Lapen aparta scooty abang ta hem tekup si bikok amatsi scooty abang ta me chopondetlo. Lapen car asabi ahoi abang ta neli hong pen nanglerok pen hem arlo pe charvak dam, pe cheplok pen charvak dam amatsi ladak si dokoklo. Car asabi ahoi ta avepinlo. Lasi neli labangso akesung pen ke nelitum apran anvetlo kejok ke. Anparke thangta kejok avepinlo. Pene bason pani pathom bak dolang tahai. Kecham adim lo. Sitame thangnat ta nelitum arideng avepinlo, non oso ta la kacheseliji aphan pen ta avedetlo. Lake Lam ta ningje thekthe, kamatha ta thekthe. Thangta puji je, masi lapu. Lo, joding pik lo sorkar pen ta ke ha kerap ke hang dari pu. Ta thangta longlelang. Lapu, ansi ningve abang ke dak nelitum mondoli, dak alohi ahem lo, daksi mondoli asor neliphan kangji ason ta kajok daksi neliphan. Nelitum manang vandetlo, ningve dak nelitum daksi non dolang, dolang, dolo. Lapu anji mane neli ta pu thekthedetlo, hem ahormu computer do, lapen adorso dakso do ahormu pe ri, ba nangkepi ape ri saise, almari a, segun almari haihui do, paleng haihui do. Lapen osomar document an ke bang kethom osomar, lapen neli document anta, hem asor document anta. Lapen hem asor kethi, death certificate haihui anta thangta avepin lo. Hem ahom pen masi thangta avepin. Lasi, masi rap thek ma chini anta lo. Bonta non non neli kesung pik apot. Ke jongsi sorkar pen ta kerap long pu asonte, neli choro pikji. Lapen non nangkerapji pu neliphan phone pen nangcall lapen ke nangchingki, ning nangpethe atum aphan ta neli choro parpik. Along edon Sar Monison Teron ahem asonsi non kangsam apor menmen, dak me chodetlo. Ladak Teron hem alangli chor ta ave, lapen alangli sopo inut abang ke apran ta meme disability. Non kangsam alangtum lapusonsi an chotun bom ahut honglom sodam mat candle current ta ave, amatsi candle pu kai tekang chok mat la menmen karpong long roklok amatsi me cholaplo. Eson nat ta basi ave, lapen scooty an tame me chodun thai. Amatsi, non alangtum kesung thektik angbongsi do, alangtum sakuri le kedo ta kali, lapen achor ta ave, inut ta varsai kimi lapuson ave. Lasi jinso meme, lasi kadokave dak DDMA along pen setame kerap hangpilo. Kadokave rapdun iktha, lapen Red Cross Society atum aphan setame kerap nangchohang iklo, lapen itum kachinghon CM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan tame choningrilo, ladak Teron hem alangtum akesung thektik angbongsi do. Non apor thangta basi ave, alangtum even osomar atum kacharli a-documents an tame chopi thai anlo. Bang thom bang phli atum alangtum kacharli a-documents tame virpi thailo. Lasonsi alangtum aphan kerap, sar aphan tame choningrilo, alangtum aphan kerapdunji lapen sar MAC, MLA sar atum aphan an setame kerapdunji aphansi nanglitum angno nangchoningripilo, ansi neli lamthe ington.